Anglong arat kedo-an aphan ning aklong pen ilitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen Hemphu Mukrang Pirasinja Arnam Pharo ahirjume hang pen Nilip Nihang Uta Rongkhang Amri Chinthong along kedo-an abangphu aphan sitame pini la nelitum pherangke amei kachopha along nangkelangdun abangphu do-an aphan sitame ning aklong pen ilitum kardom chipi-iklo lapen tongsekot pen pherangke atum sitame ladak nelitum along nangkele thek pen mate ladak kachopha ateng pen nangkeledun thek apot chorolo, Karbi Anglong Live News aphan sitame lapen Kat Channel News aphan sitame lapen Karbi News Live 24/7 aphan sitame Karbi H Hills Live pulo la aphan sitame chorolo lapen Birta Live aphan sitame chorolo lapen ning aklong pen Karbi Longri Abirta aphan sitame chorolo. Nelitum pen pini kachingvai pon bai lapu helo. Kedamtang apor sitame Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen CEM sir Doctor Tuliram Ronghang atum nangkabor-ipi pon pen nelitum kachopi pon memorandum sitame approve lo. Halaso ateng pen nelitum Indigenous Tribal Faith and Culture pu along pen nelitum aphan kedamtang apor tame lakh 10 nangpilo. Lakh 10 pen nelitum penang an program Karbi arat ta chinilo, itum Dikrong KKC havar amei along itum mesen hadak thedung itum paman damlo. Laso adung pen Volongkom Aji along tame paman damlo. KKC Langnipi havar amei along tame paman damlo. Lapen arnisi adjong seta haladak Duar Amla along sitame pethedung pen itum paman damlo. La anchot ta kali, chethan chimum chepare, la anchot ta kalilang. Havar amei keseng chot ta kalilang. Nelitum achievement akitap sitame pak 500 an nelitum print lo, lake coloring pen saide, lasi lahai ke ador sopik, print sitame nelitum kam pachun longlo. Lapen apar sitame Rangsina Sarpo keplang, labangso Chalu Thanse atomo adun alam sitame nelitum ingthum jir pen akitap nelitum print longlo, rat athengno paklang longlo. Pen sai amo nelitum KKC angbong tame computer, laptop, la kadokave set, la computer set chenam longlo, lapen penang an nelitum angbong pen kenangsot sot la nelitum committee angbong phone kave atum aphan phone hai tame itum nampi longlo. Havar apangtang aphan havar atum aphan tame kedam kevang havar sai atum pi longlo. Lasi lake choropiklo. Lasi penang le thos tame kopai keme pen nelitum aphan duly mate aningkanvang aphan nangkepabat ponbomji aphan tame Indigenous Tribal Faith and Culture atum pen chingvai-etlo, chingki-etlo, ako pamuhet jong maiphu akehai Sar Dhonsing Teron Pongsi tame pangdaklo je Chief Minister aphan arnisi dak Karbi Anglong kevang un ahut nelitum pinpur alo ta pidunlo, je pabat nangji, penang ongdung East West Karbi aron barim atum an aphan kachelang longji aphan pu nangpabat nangji pu apot tame nelitum aron alo ta tok pidun longlo, lapen achievement ta pidun longlo, laso ta pen dak nelitum kenangji ason kehang ason an tame pidun longlo, lata ning chethelo, itum a CEM sir Doctor Tuliram Ronghang, lapen Team Karbi Anglong, Amarsing Tisso pen chenglok, MP akhai pen chenglok, MLA Bidya Sing Engleng, MLA sir akehai pen chenglok, Dorsing Ronghang pen chenglok, Doctor Numal Momin pen chenglok, ilitum Rupsing Teron akehai MLA sir pen chenglok, Nandita Gorlosa pen chenglok, Jogen Mohan, Hills Minister pen chenglok, alangtum kadokave pen sitame nangbor-i nangkirsan un pen non le thot ta longlo lapen non nelitum kachopi a-memorandum sitame laso aputhak alanglitum pen initiative nang-enpon, nang-enpi ponpo lapen nangbor-i pidunpo pu nelitum ning chethelo. Si pini nelitum ningkan isi along pen kopisi non 2025 aningkan abang nelitum keklem ponji pulotangte nelitum lahelo. Pini kacheparai pon abangke, kechengsi abangke KKCA TDP office nelitum prapjin pen rat ahongjai along nelitum paklang ponpo. Lapen hini abangke KKCA ningkan isi along birth anniversary aphan sitame nelitum dihin panong pon-etlo, thik pon-etlo. Lapen isi abangke Ru Rangsina Sarpo Karcho. Last time nelitum KKCA pen deng pon-etlo, action plan deng pon-etlo. Lapen nelitum Bongchin Arnam kipu kenangsotlo lake. Nelitum Thangthang achiklo, niphai isi arni, Karbi ningkan imi arni si pu ponpo. Laphan sitame Bongchin Arnam kipu aphan sitame lakh isi an tangka panong lor pen nelitum cheparai ponlo je lake. Nelitum dak Bongchin Arnam kipu sitame kurusar mesen mesen aphan kangthum karne damji aphan gari kadokave lahai akeng kethon un thekji aphan lapen dak poho haihui kenam aphan tame nelitum deng ponlo. Laso aphi abangke nelitum ako KKCA tiripi angbong nelitum dak ningkan isek pen than thidi karkli, Diphu Mukrang karkli ason dodo. Lasi halaso aphan tame nelitum suri thomkep nelitum panong ponlo. Laso aphi nelitum KKCA havar atum aphan tame havar amei kapangtang thuji aphan, KKCA havar amei ansose kapachethang thuji aphan tame nelitum tangka panong lor pen, initiative ke-en aphan. Initiative ke-en thek aphan, hadak committee ka-strong aphan nelitum lakh isi tangka panong ponlo, havar isi isi atum aphan kipi ponji pu sitame nelitum ko-an aphansi, ko-an havar aphansi kipi pon ma, ko-an tangka si la lakh isi angbong kethak pon ma, la nelitum ako chingvai thu pos ta panong lor ke lakh isi havar amei aphan panong ponlo. Laso aphi abang nelitum KKCA pen nelitum kacheparai pon labang ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphansi mo labang ke nangpipo te nelitum pangdak ponpo, seta office building heihui kadokave abang ke lake construction abang ke mo office si pangdak ponpo. Lapen nelitum dothulang, pini ke nelitum ning ta arongpik, ning arongpik alam abang ke lalo, nimalu thui. Ako si amen choklim, pharo throksi non nelitum KKCA pen tarlip-etlo. La ako laso pharo throksi aluthui abang rat athengno kepaklang thuji aphan kitap kiprint dorde dorde lakh isi ke dorde lang. Tebon sitame non ako lahai kisi kedang DTP ketheng xerox kakuri lahai kadokave kangsir kangchak lahai ase amen ke kangthum damji kurusar aphan kepatokji lahai kepakengji aphan ta lakh isi tangka penang la 2025 angbong nelitum panong lor pen la nimalu thui aphan tame nelitum thik ponlo. Laso aphi abang nelitum KKCA executive angbong sitame, TA sitame nelitum chithik ponlo, je ningkan isi kachingvai ahut nelitum kedam abang KKCA tiripi angbong abar sai dunai pusi ta thik ponlo. Laso piji ma pu atum ta do, news kelang koson tong kelang ne chinidetlo. Seta nelitum atumi kan, atumi along pherangke amei kepha abang ke nelitum KKCA pensi tangka maha nangpi ponji lapu kali. KKCA along nangthonnon. Nelitum CEM sir Doctor Tuliram Ronghang akengri labangso alo nangpele pi ponpo, lapen CEM sir Doctor Tuliram Ronghang sir si ako Chief Minister along an itum aphan era ponpo. Athe CEM sir Doctor Tuliram Ronghang kamatha abang ke lapu helo je kadokave akurusar aphan ta pelong nang pusi laso abang CEM aphan bang chingki chethanlo, CEM ta laso ateng pensi bang pangdak tekanglo, lasi itum CEM sir alongsi labangso alo ke itum thonnamji seta kethonnam ta aron do. Kurusar lo pu amat an arnam puchor abang kalidet nangji, kitap along theklonglok pensi ne se karkilo pu abang kalidet nangji, akuru chokvek ni. Lalo amuk alongsi kacharlidunlo pu abang ke beng horpo dilongvek, so akuru dovek ni. Lapen tiput chera hala kereng era kurusar aphan tame charlidun longlor pen tiput chera chok-et nangji. Lason jo. Lasi la-ansi kurusar puji. Lapen kurusar puta ke nelitum ke nangji abang lason akurusar si nangpo, rit anglong kedo ason. Uche tere kelang thek ason, chuyu chuku, baral the peng arnam kirim thek ason. Lason akurusar si pi. Lapu pene mondir adomboi, konane pene lason kopilo pupo ho. Nahohok pu damboi akurusar, mane akuru ave ajat pensi sanglangbom, akuru ave pensi si artibom, lason abang nelitum dengponpe. Nelitum ke lahai ke KKCA pen abang ke All Karbi Anglong sitame kurusar atum ante nelitum kelang pada chini, je la kurusar kalima kalang ma pu nelitum chiniji. Athema nelitum dak bang lote arnam arni pen nelitum pu sasu tame junote chuti choter pa ba pene chingki chethan chihu chipu tame dak pensi nelitum angthek chelongji. Ma kurusar lo pute lake kalili kalang lang tame non ta pedap ta bang pho throk, throksi nerkep bak do, amat neli arjudunlo, nangtum kodak pen lo bang pulo pu pu pen pulo neli amen sungselo, ma kurusar mante pu, oi tini ta kurusar lo pu, ante nangli thelam arjula nangli komat kuru alongsi kacharlidunlo, ma lason nangli neli kitap namloksi kacharlidun. Lason abang ke pipon thekthe. Athe latum mo heho putangte bang kurusar lo puta mo arjulote nang pene to than chaklok tha, nang pene Hemphu chaklok tha, pene se aphrang chaklok tha pute thekthedetji mati di. Lasi lason abang kalidet nangji, bang nangpipo pu amat, lapu aron ateng pen follow dunde putangte chelang nangji. Apotsi Karbi Kurusar Chiklo Amei pen bai lalo kachiningri abang ke, je nangtum voter ID, Aadhaar card, lapen account, lapen methang adak ridak chipi nangpo, laso alo ateng nelitum along nang submit nangpo, nelitum abang a-file pen amatsi CEM sir Doctor Tuliram Ronghang ahem, nelitum office along, nelitum pelepo. Rong sar pen recommend abang pavandet si. Oi, pavandet si. Mane hala rong along dodo mati di rong along kurusar pu do. Rong sar the adhok atum ke kurusar lo lak than ne ta rong kerak kidun po arjapun chot atum ta do. Abu adun dong po si tamun thekthe, aja thekthe abu adun dong chot borba asonsi abu adun dong atum ta do. Hala inut bara kurusar si angton klemdet atum ta do. Lasi lason abang ke rong along bang ko ta klang dong-i lason ke te. Lasi la ke thekser bang chetoi ver akurusar, lake apun achak chok, lake ase atam choklim, lake nohok ta dunlo, lason akurusar aphan si nelitum ke kehanglo. Pen Karbi Kurusar Chiklo Amei abang lalo. Je non ason CEM sir Doctor Tuliram Ronghang kabor-i along bang itum ta chetudun nangpo, cherapdun nangpo, bang lapusi nangtang ho pote lapusi itum pholodun nangpo, aron ingthirjir nangthote ingthirdunjir nangpo, lalo jani duk kabi ana chuningrilo, niphai laso achiklo pen mo achiklo tarik 10 alom an lam an ke. La-an di. La-an alom an ke nelitum nangpale-etji aphan si chuningrilo. Non pu. Lalo. Te itum ingthirjir nangji, lapen ako aning mesen nangji. Apun pu do itum kurusar along paling kali, kecho kejun paphrang phredera arnam aphan aphrang pacho pajun-et arnam aphan si chepadi-et aphi bang chuna. Kebo ahin pen laso alam abang si itum matha pon nangpo, lasi kadokave kurusar atum aphan chuningrilo. Nangtum ahok hok akurusar atum abang ke alu nangchipidun thuthedet na. Laso abang ta neli kematha damlo, lasi ahokpet pet akurusar atum alu nangchipidun non, haladak ingsai ponpo. Netum anyong ke kangsai arpu nangpilok pulote netum ingsai ponpo, lapen hadak CEM sir Tuliram Ronghang sir aphan sitame netum sami dampo. Lasi ilitum ke ahokpet ke karkli vek thekvek atum nangklangde atum ta do. Lasi tame halatum ta alu nangchipidun nangpo. Lapen netum ta un-an pen havar amei atum aphan sitame netum birta pisi halahai akurusar binong binong akurusar ucha kakhre kethek, teke an kipithek, nar an kipithek, lahai akurusar aphan ta tarlip damsi alanglitum nangchipidun ahedet tahai. Seta lake government abang ekipi ahut chodengdun nangpo. Lasi kadokave kurusar aphan chuningrilo, ya nanglitum nang amen amun kadokave nang la non ke announce tang ateng, non kongchun abang kipo, ID kopipi kenangji ateng pen nanglitum hala risomar atum aphan nangchetoisi nangpathon nangpo lapen mo arnisi ako chephat thulongpo. Lalo, netum non lasi pherangke amei kangni ke lalo, lasi non pherangke atum aphan ta churusi neli lamthe abang ko ington thukok lo. Lapen isi kapachang kejapon kemesen, lake alangli ke Christian adhorom ta langselet le, Lokhimon ta langselet le, ajat adhorom ta alangli ke langselet pon ave. Lasi netum la memorandum kachipipon abang sitame council pen chingvai sar pen dak EM atum an, MAC atum an pen chingvai sar pen nang jongsi nangmatha pon, nanginghon pon, nangjinso pon putangte dak pen dak budget nangpipon putangte nelitum conference dolongpo, chethan chepari longpo, nim chepaklar longpo, lahai si netum alangtum aphan la memorandum abang tokjir pen netum pidunlo. Lasi pini pherangke amei kepha abang ke la netum ningkan isi pini kachingvai abang ke non ephrang kevangjilang abang ke pisi klem ponpo ma putangte la non ketok tang ateng ke si netum klem ponpo. La netum abang ke. S Dima Hasao lapen Biswanath lapen along kaprek kaprek Nagaon, Golaghat a-Karbi sitame kurusar dak arong kerong ok karkli atum dokok tahai. Lasi kadokave pen pangrumpet putangte netum KKCA along det abang bang suri kethom ra pharo throk bak doji netum kurusar det la KKCA along abang. Lasi plus lapu kadokave pen nangledun pen pute bang suri kep an a-target abang ke thik ponlo. Lalo.